además el deseo de poner brillo en nuestra vida. Como no podemos dejar que la fisura nos aplaste, volvemos con una nueva edición de Recital Literario. Más libre, más heterogéneo y por supuesto con menos contacto físico. ¿Que cómo lo hemos hecho?, os preguntaréis. La respuesta es muy sencilla, con mucha ilusión. Primero hemos seleccionado textos y después elaborado un audiovisual que combine imagen, sonido y voz para dar vida a esas palabras tan imprescindibles en estos tiempos en la intemperie. Huimos de la cursilería, del dramatismo hueco y de la exageración empalagosa. Este proyecto, propio de Elías Grandecovian, comenzó tímidamente el curso 2009-2010 y cuenta con la colaboración de todo el departamento de lengua animando y coordinando este proceso. Algunos piensan que adolescencia y teatro difícilmente confluyen y que este no existe entre los 12 y los 18 años de edad. Que el poder de las pantallas coloniza sin fisura nuestra vida, que los profesores de literatura cuentan cuentos que nadie escucha, y nosotros, los jóvenes, no salimos de los 140 caracteres en las comunicaciones escritas. Todo esto se ha desmontado, pues cada curso, y ya van 10, edición tras edición, nos hemos embarcado en este proyecto más de un centenar de alumnos y una docena de profesores. Recitales que quedarán para siempre en nuestro recuerdo. Pon un poema en tu vida. Lee, vive, sueña a dos voces, poesía entre culturas o verso de sal. Y cómo no recordar al Quijote, en De cuyo nombre sí quiero acordarme. O a Federico García Lorca, en Así que pasen 80 años. Recorrimos las vanguardias de principios de siglo, en Entertulias. Y nos acercamos a Miguel Hernández, en El rayo que no cesa. Nuestro último recital fue toda una declaración de intenciones, por amor al arte. Pasión en la que reflexionamos acerca de la tragedia y de la comedia. El pasado curso, debido a la pandemia y las restricciones, no se pudo organizar cuando este ya estaba en proceso. Sin embargo, este año no hemos querido interrumpir el cordón umbilical que nos une con otras generaciones del instituto y constituye en historia viva del Francisco Grandecovian. Aquí presentamos una nueva edición del recital de Elías Grandecovian de Zaragoza, en esta ocasión virtual. Os invitamos a compartirlo con nosotros. Dicen que no hablan las plantas, ni las fuentes, ni los pájaros, ni el onda con sus rumores, ni con su brillo los astros. Lo dicen, pero no es cierto, pues siempre cuando yo paso, de mí murmuran y exclaman: ahí va la loca soñando con la eterna primavera de la vida y de los campos. Y va bien pronto, tendrá los cabellos canos y ve temblando, aterida, que cubre la escarcha el prado. Hay canas en mi cabeza, hay en los pastos prado. Más yo sigo soñando, pobre, incurable sonámbula, con la eterna primavera de la vida que se apaga, y la perenne frescura de los campos y las almas. Aunque los unos se agostan y aunque los otros se abrasan, astros y fuentes y flores, no murmuréis de mis sueños, sin ellos no admiraros ni cómo vivir sin ellos. Si me quieres. Si me quieres, quiéreme entero, no por zonas de luz o sombras. Si me quieres, quiéreme negro y blanco y gris y verde. Y rubio y moreno, quiéreme día, quiéreme noche, y madrugada en la ventana abierta. Si me quieres, no me recortes, quiéreme todo o no me quieras. A mano amada. Cuando la noche impone su costumbre de insomnio y convierte cada minuto en el aniversario de todos los sucesos de una vida. Allí, en la esquina más negra del desamparo, donde el nunca y el ayer trazan su cruz de sombras, los recuerdos me asaltan.
Unos empuñan tu mirada verde, otros apoyan en mi espalda el alma blanca de un lejano sueño, y con voz inaudible, con implacables labios silenciosos, el olvido o la vida me reclaman. Reconozco los rostros, no hurto en el cuerpo, cierro los ojos para ver y siento que me apuñalan fría, justamente con ese hierro viejo, la memoria. Quietas, dormidas están las 30 redondas blancas. Entre todas sostienen el mundo. Míralas aquí en su sueño como nubes, redondas, blancas, y dentro destinos de trueno y rayo, destinos de lluvia lenta, de nieve, de vientos, signos. Despiértalas con contactos saltarines, dedos rápidos, leves, como a músicas antiguas. Ellas suenan otra música, fantasías de metal, valses duros al dictado, que se alcen desde siglos todas iguales, distintas como las olas del mar. Y una gran alma secreta, que se crean que es la carta, la fórmula, como siempre. Tú alócate bien los dedos y las raptas y las lanzas a las 30 eternas ninfas contra el gran mundo vacío. Blanco a blanco, por fin a la hazaña pura, sin palabras, sin sentido. S-Z-J-I. Luchas cada madrugada con la penumbra que dice que podría aspirarte a otro mundo. Abril también está confundido. Llega con ánimo de fiesta a un salón vacío, en el que nadie quiere arriesgarse a ser el primero en bailar. Solo si estás enfermo, se te permite aspirar tras las cortinas. Esta primavera te prescribo pastillas contra la esperanza, dosis de sol y de pájaros, un patio donde sentirte un dios bueno y paciente. Abril se marchará triste, con un ramo de flores marchitas en sus brazos. Jaime Ferrán, el colibrí, brillante colibrí, colibrillante, cuyo brillo un instante comprendí. Un día me cantaste en guaraní, tu canción de diamante, en la orilla del río Yabarí. Hoy la cantarás aquí. Cerrar podrá mis ojos la postrera sombra que me llevará el blanco día, y podrá desatar esta alma mía, ora, a su afán ansioso lisonjera. Mas no des otra parte en la ribera, dejará la memoria en donde ardía. Nadar sabe mi llama al agua fría, y perder el respétalo y severa. Alma quien todo un dios prisión ha sido, venas que humera tanto fuego han dado, medulas que han gloriosamente ardido, su cuerpo dejarán, no su cuidado, serán ceniza, mas tendrán sentido, polvo serán, mas polvo enamorado. A algunos les gusta la poesía, a algunos, es decir, no a todos, ni siquiera a los más, sino a los menos, sin contar las escuelas donde es obligatoria, y a los mismos poetas serán 2 de cada 1000 personas. Les gusta, como también les gusta la sopa de fideos, como les gustan los cumplidos y el color azul. Como les gusta la vieja bufanda, como les gusta salirse con la suya, como les gusta acariciar al perro. La poesía, pero ¿qué es la poesía? Más de una insegura respuesta se ha dado a esta pregunta. Y yo no sé, y sigo sin saber, y a esto me aferro como a un oportuno pasamanos. Las 12 en el reloj, dije, todo ya pleno. Un álamo vibró, las hojas plateadas sonaron con amor. Los verdes eran grises, el amor era sol. Entonces, mediodía, un pájaro asumió su cantar en el viento con tal adoración que se sintió cantada. Bajo el viento, la flor crecía entre las mieses más altas. Era yo, centro en aquel instante de tanto alrededor, quien lo veía todo completo para un dios. Dije, todo completo, las 12 en el reloj.
Lo querían matar los iguales, porque era distinto. Si veis un pájaro distinto, tiradlo. Si veis un monte distinto, caedlo. Si veis un camino distinto, cortadlo. Si veis una rosa distinta, deshojadla. Si veis un río distinto, segadlo. Si veis un hombre distinto, matadlo. Y el sol y la luna dando en lo distinto, altura, olor, largor, frescura, cantar, vivir, distinto de lo distinto, lo que seas que eres, distinto. Monte, camino, rosa, río, pájaro, hombre, si te descubren los iguales, huye a mí, ven a mi ser, mi frente, mi corazón distinto. No quiero que los besos se paguen, ni la sangre se venda, ni se compre la brisa, ni se alquile el aliento. No quiero que el trigo se queme y el pan se escatime. No quiero que el labriego trabaje sin agua, que el marinero navegue sin brújula, que en la fábrica no haya azucenas, que en la mina no vean la aurora, que en la escuela no ría el maestro. No quiero que haya frío en las casas, que haya miedo en las calles, que haya rabia en los ojos. No quiero que en los labios se encierren mentiras, que en las arcas se encierren millones, que en la cárcel se sean los buenos. No quiero que mi hijo desfile, que los hijos de madre desfilen, con fusil y con muerte en el hombro. Que jamás se disparen fusiles, que jamás se fabriquen fusiles. No quiero que me manden fulano y mengano, que me fisgue el vecino de enfrente, que me ponga carteles y sellos, que decrete lo que es la poesía. No quiero amar en secreto. No quiero que mi hijo desfile. No quiero cantar en secreto. No quiero que en el mar se establezcan dominios. No quiero que me tapen la boca cuando diga no quiero. El día se ha filtrado debajo de mis uñas. Qué extraña efervescencia la de la luz en mis dedos, aderezada por un cosquilleo de sangre perezosa. Esa respiración parecida al pensamiento. Ese querer estar viva para poder contarlo y que vuelvan a su lugar los propósitos soñados y el deseo ambiguo de las insatisfacciones más leves, poner el paladar en su lugar y que no se escape el aire ni la lengua se ahogue en la saliva seca y una intuición asustadiza, un instante luminoso, un mal pensamiento parecido a un olvido que embalaba iba arrastrando flecos por un laberinto de palabras perdidas. Epifanía que duele, como un mordisco gris debajo de los párpados. Despedida. Quizás cuando me muera dirán, era un poeta, y el mundo siempre bello brillará sin conciencia. Quizás tú no recuerdes quién fui, más en ti suenen los anónimos versos que un día puse en ciernes. Quizás no quede nada de mí, ni una palabra, ni una de estas palabras que hoy sueño en el mañana. Pero visto o no visto, pero dicho o no dicho, yo estaré en vuestra sombra. Oh hermosamente vivos, yo seguiré siguiendo
yo seguiré muriendo. Seré, no sé bien cómo, parte del gran concierto. Amiga, no te mueras. Óyeme estas palabras que me salen ardiendo, que nadie diría si yo no las dijera. Amiga, no te mueras. Yo soy el que te espera la estrellada noche, el que el bajo sangriento sol poniente te espera. Miro caer los frutos en la tierra sombría. Miro bailar las gotas del rocío en las hierbas, en la noche del espeso perfume de las rosas. Cuando danza la ronda de las sombras inmensas, bajo el cielo del sur, el que te espera cuando el aire de la tarde como una boca besa. Amiga, no te mueras. Yo soy el que cortó las guirnaldas rebeldes para el lecho selvático, fragante a sol y a selva. El que te trajo en los brazos jacintos amarillos y rosas desgarradas y amapolas sangrientas. El que cruzó los brazos por espirarte ahora que quebró sus arcos. El que dobló sus fechas. Yo soy el que los labios guarda sabor de uvas, racimos refragados, mordeduras bermejas. El que te llama desde las llanuras brotadas. Yo soy el que la hora de la muerte desea. El aire de la tarde cimbra las ramas altas. Ebrio mi corazón, bajo Dios tambalea. El río desatado rompe a llorar y a veces se adelgaza su voz. Y se hace pura y tremula. Retumba atardecida la queja azul del agua. Amiga, no te mueras. Yo soy el que te espera en la estrellada noche. Sobre las playas aureas, sobre las rubias eras, a que cortó jacintos para tu lecho y rosas tendido entre las hierbas, yo soy el que te espera. En el cansancio de la noche, penetrando la más oscura música, he recobrado tras mis ojos ciegos el frágil testimonio de una escena remota. Olía el mar, y el alba era ladrona de los cielos. Tornaba fantasmales las luces de la casa. Los comensales eran jóvenes y ahitos, y sin sed en el naufragio del banquete buscaban la ebriedad y el pintado cortejo de alegría. El vino desbordaba las copas, sonrosaba la colorada piel, enrojecía el suelo. En generoso amor sus pechos desataron a la furiosa luz, la carne, la palabra, y no les importaba después no recordar. Algún puñal fallido buscaba un corazón. Yo hice también mi copa, la más leve, hasta los bordes llena de cenizas, huesos conjuntos de halcón y ballestero, y allí bebí, sin sed, dos experiencias muertas. Mi corazón se serenó, y un inocente niño me cubrió la cabeza con gorro de demente. A veces quiero preguntarte cosas, y me intimidas tú con la mirada, y retorno al silencio contagiada del tímido perfume de tus rosas. A veces quise no soñar contigo, y cuanto más quería, más soñaba. Por tus versos que yo saboreaba, tú el rico de poemas, yo el mendigo. Pero yo no adivino lo que invento, y nunca inventaré lo que adivino del nombre esclavo de mi pensamiento. Adivino que no soy tu contento, que a veces me recuerdas, imagino, y al írtelo a decir, mi voz no siento. Madrid es una ciudad de más de 1 millón de cadáveres, según las últimas estadísticas. A veces en la noche yo me revuelvo y me incorporo en este nicho en el que hace 45 años que me pudro. Y paso largas horas oyendo gemir al huracán, o ladrar los perros, o fluir blandamente la luz de la luna. Y paso largas horas gimiendo como el huracán, ladrando como un perro enfurecido, fluyendo como la leche de la ubre caliente de una gran vaca amarilla. Y paso largas horas preguntándole a Dios, preguntándole por qué se pudre lentamente mi alma. ¿Por qué se pudren más de 1 millón de cadáveres en esta ciudad de Madrid?
porque 1.000 millones de cadáveres se pudren lentamente en el mundo. Dime, ¿qué huerto quieres abonar con nuestra podredumbre? ¿Temes que se te sequen los grandes rosales del día, las tristes azucenas letales de tus noches? Si mi voz muriera en tierra, llevadla al nivel del mar y dejadla en la ribera. Llevadla al nivel del mar y nombradla capitana de un blanco bajel de guerra. Oh, mi voz condecorada con la insignia marinera, sobre el corazón un ancla y sobre el ancla una estrella, y sobre la estrella el viento y sobre el viento la vela. Mi falda de tres volantes de Josefina Latorre, mi falda de tres volantes y mi blusa desprendida, qué bien me adornan andares y brazos del aire libre, cómo se ondea mi falda desde el volante primero, perseguida curva eléctrica, hasta la rodilla firme, y mi blusa desprendida, viento y calma, sol y sombra, cómo juega y se persigue desde el hombro a la cintura, ay, que me gusta mirarte, espejito biselado, cristales de las esquinas, gafas de los estudiantes. Qué bien me veo pasar remolino de las brisas pequeña y grande, confusa huella blanca en el asfalto. No verte. Un día y otro día y otro día no verte. Poderte ver, saber que andas tan cerca, que es probable el milagro de la suerte, no verte. Y el corazón, y el cálculo, y la brújula, fracasando los tres, no hay quien te acierte, no verte. Miércoles, jueves, viernes, no encontrarte, no respirar, no ser, no merecerte, no verte. Desesperadamente amar, amarte y volver a nacer para quererte, no verte. Sí, nacer cada día, todo es nuevo, no eres tú, mi vida, tú, mi muerte, no verte. Andar a tientas, y era mediodía, con temor infinito de romperte, no verte. Oír tu voz, oler tu aroma, sueños, ay, espejismos que el desierto invierte, no verte. Pensar que tú me huyes, me deseas, querrías encontrarte en mí, perderte, no verte. Dos barcos en la mar, ciegas las velas, se besarán mañana sus estelas. Dejé por ti mis bosques, mi perdida, arboleda, mis perros desvelados, mis capitales, años desterrados, hasta casi el invierno de la vida. Dejé un temblor, dejé una sacudida, un resplandor de fuegos no apagados. Dejé mi sombra en los desesperados, ojos sangrantes de la despedida. Dejé palomas tristes junto a un río, caballos sobre el sol de las arenas. Dejé doler la mar, dejé de verte. Dejé todo por ti, lo que era mío. Dame tú, Roma, a cambio de mis penas, tanto como lo dejé para tenerte. Cuerpo feliz que fluye entre mis manos, rostro amado donde contemplo el mundo, donde graciosos pájaros se copian fugitivos, volando a la región donde nada se olvida. Tu forma externa, diamante o rubí duro, brillo de un sol que entre mis manos deslumbra, cráter que me convoca con su música íntima, con esa indescifrable llamada de tus dientes. Muero porque me arrojo, porque quiero morir, porque quiero vivir en el fuego, porque este aire de afuera no es mío, sino el caliente aliento, que si me acerco quema, y dora mis labios desde un fondo. Deja, deja que mire, teñido del amor, enrojecido el rostro por tu purpúrea vida. Deja que mire el hondo clamor de tus entrañas, donde muero y renuncio a vivir para siempre. Esa guirnalda, pronto que me muero, teje deprisa, canta, gime, canta, que la sombra me enturbia la garganta y otra vez y mil la luz de enero. Entre lo que me quieres y te quiero, aire de estrellas y temblor de planta,
espesura de anémonas levanta con oscuro gemir un año entero. Goza el fresco paisaje de mi herida, quiebra juncos y arroyos delicados, bebe en muslo de miel sangre vertida. Pero pronto, que unidos enlazados, boca rota de amor y alma mordida, el tiempo nos encuentre destrozados. Con tal vehemencia el viento viene del mar, que sus sones elementales contagian el silencio de la noche. Solo en tu cama le escuchas insistente en los cristales tocar, llorando y llamando como perdido sin nadie. Mas no es él quien en desvelo te tiene, sino otra fuerza de que tu cuerpo es hoy cárcel. Fue viento libre y recuerda. Me busco y no me encuentro. Rondo por las oscuras paredes de mí misma. Interrogo al silencio y a ese torpe vacío y no acierto en el eco de mis incertidumbres. No me encuentro a mí misma. Y ahora voy como dormida en las tinieblas, tanteando la noche de todas las esquinas. Y no pude ser tierra, ni esencia, ni armonía, que son fruto, sonido, creación, universo. No este desalentado y lento desgranarse, que convierte en preguntas todo cuanto es herida. Y rondo por las sordas paredes de mí misma, esperando el momento de descubrir mi sombra. Madrid es una ciudad de más de 1 millón de cadáveres, según las últimas estadísticas. A veces en la noche, yo me revuelvo y me incorporo en este nicho en el que hace 45 años que me pudro. Y paso largas horas oyendo gemir al huracán, o ladrar los perros, o fluir blandamente la luz de la luna. Y paso largas horas gimiendo como el huracán, ladrando como un perro enfurecido, fluyendo como la leche de la ubre caliente de una gran vaca amarilla. Y paso largas horas preguntándole a Dios, preguntándole por qué se pudre lentamente mi alma, por qué se pudren más de 1 millón de cadáveres en esta ciudad de Madrid, por qué 1 millones de cadáveres se pudren lentamente en el mundo. Dime, ¿qué huerto quieres abonar con nuestra podredumbre? ¿Temes que se te sequen los grandes rosales del día, las tristes azucenas letales de tus noches? Y yo miré, y se quedaron los pájaros cantando, y se quedará mi huerto con su verde árbol y con su pozo blanco. Todas las tardes el cielo será azul y plácido, y tocarán como esta tarde están tocando las campanas de campanario. Se morirán aquellos que me amaron, y el pueblo se hará nuevo cada año. Y en el rincón de mi huerto florido y encalado, mi espíritu errará nostálgico. Y yo miré, y estaré solo. Sin hogar, sin árbol verde, sin pozo blanco, sin cielo azul y plácido. Y se quedarán los pájaros cantando. La luna vino a la fragua, con su polizón de nardos. El niño la mira, mira, el niño la está mirando. En el aire conmovido, mueve la luna sus brazos. Y enseña lúbrica y pura sus senos de duro estaño. Huye, luna, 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 si viniera los gitanos, harían con tu corazón collares y anillos blancos. Niño, déjame que baile. Cuando vengan los gitanos, te encontrarán sobre el yunque con los ojillos cerrados. Huye, luna, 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 que ya siento sus caballos. Niño, déjame, no pises mi blancor almidonado. El jinete se acercaba, tocando el tambor del llano. Dentro de la fragua el niño tiene los ojos cerrados. Por el olivar venían, bronce y sueño los gitanos, las cabezas levantadas y los ojos entornados. ¡Cómo canta la zumaya! ¡Ay, cómo canta en el árbol! Por el cielo va la luna con un niño de la mano. Dentro de la fragua lloran,
dando gritos los gitanos. El aire la vela, vela, el aire la está velando. Si Garcilaso volviera, yo sería su escudero. ¡Qué buen caballero era! Mi traje de marinero se trocaría en guerra ante el brillar de su acero. ¡Qué buen caballero era! ¡Qué dulce oírle, guerrero, al borde de su estribera! En la mano, mi sombrero, ¡qué buen caballero era! Te quiero. Te lo he dicho con el viento, jugueteando como animalillo en la arena, o iracundo como un órgano impetuoso. Te lo he dicho con el sol, que adora desnudos cuerpos juveniles y sonríe en todas las cosas inocentes. Te lo he dicho con las nubes, frente a melancolías que sostienen el cielo, tristezas fugitivas. Te lo he dicho con las plantas, leves criaturas transparentes, que se cubren de rubor repentino. Te lo he dicho con el agua, vida luminosa que vela un fondo de sombra. Te lo he dicho con el miedo, te lo he dicho con la alegría, con el hastio, con las terribles palabras. Pero así no me basta, más allá de la vida, quiero decírtelo con la muerte. Más allá del amor, quiero decírtelo con el olvido. Allí donde termina esta afán que exige un dueño imagen suya. Sometiendo a otra vida a su vida. Sin más horizonte que otros ojos frente a frente. Donde penas y dichas no sean más que nombres. Cielo y tierra nativos en torno de un recuerdo. Donde al fin quede libre sin saberlo yo mismo. Disuelta niebla ausencia. Ausencia leve como carne de niño. Allá, allá lejos. Donde habita el olvido. Inteligencia, dame el nombre exacto de las cosas. Que mi palabra sea la cosa misma. Creada por mi alma nuevamente, que por mí vayan todos los que no las conocen a las cosas, que por mí vayan todos los mismos que las aman a las cosas. Inteligencia, dame el nombre exacto, y tuyo, y suyo, y mío, de las cosas. Soneto de la dulce queja. Tengo miedo a perder la maravilla de tus ojos, estatua, y el acento que de noche me pone en la mejilla la solitaria rosa de tu aliento. Tengo pena de ser en esta orilla tronco sin ramas, y lo que más siento es no tener la flor, pulpa o arcilla para el gusano de mi sufrimiento. Si tú eres el tesoro oculto mío, si eres mi cruz y mi dolor mojado, si soy el perro de tu señorío, no me dejes perder lo que he ganado y decorado las aguas de tu río con hojas de mi otoño enajenado. No cojas la cuchara con la mano izquierda. No pongas los codos en la mesa. Dobla bien la servilleta. Eso para empezar. Extraiga la raíz cuadrada de 3313. ¿Dónde está Tanganica? ¿Qué año nació Cervantes? Le pondré un 0 en conducta si habla con su compañero. Eso para seguir. ¿Le parece usted correcto que un ingeniero haga versos? La cultura es un adorno y el negocio es el negocio. Si sigues con esa chica, te cerraremos las puertas. Eso para vivir. No seas tan loco. Sé educado, sé correcto. No bebas, no fumes, no tosas, no respires. Ay, sí. No respirar. Dar el no a todos los nos. Y descansar. Morir. A la inmensa mayoría. Aquí tenéis, en canto y alma, al hombre aquel que amó, vivió, murió por dentro, y un buen día bajó a la calle. Entonces comprendió y rompió todos sus versos. Así es, así fue. Salió una noche echando espuma por los ojos, ebrio de amor, huyendo sin saber a donde el aire no apestase a muerto. Tiendas de paz, brizados pabellones, eran sus brazos, como llama el viento. Olas de sangre contra el pecho, enormes olas de odio, ved por todo el cuerpo. Aquí, llegad. ¡Ay! Ángeles atroces en vuelo horizontal cruzan el cielo. Horribles peces de metal recorren las espaldas del mar, de puerto a puerto.
Yo doy todos mis versos por un hombre en paz. Aquí tenéis, en carne y hueso, mi última voluntad. Bilbao, a 11 de abril, 51. No decía palabras, acercaba tan solo un cuerpo interrogante porque ignoraba que el deseo es una pregunta cuya respuesta no existe, una hoja cuya rama no existe, un mundo cuyo cielo no existe. La angustia se abre paso entre los huesos, remonta por las venas hasta abrirse en la piel, surtidores del sueño, hechos carne en interrogación vuelta a las nubes. Un roce al paso, una mirada fugaz entre las sombras bastan para que el cuerpo se abra en dos, ávido de recibir en sí mismo otro cuerpo que sueñe. Mitad y mitad, sueño y sueño, carne y carne, iguales en figura, iguales en amor, iguales en deseo. Aunque solo sea una esperanza, porque el deseo es pregunta cuya respuesta nadie sabe. Donde habite el olvido en los vastos jardines sin aurora, donde yo solo sea memoria de una piedra sepultada entre ortigas, sobre la cual el viento escapa en sus insomnios, donde mi nombre deje al cuerpo que designan brazos de los siglos, donde el deseo no exista. En esa gran región donde el amor, ángel terrible, no esconda como acero en mi pecho su ala, sonriendo lleno de gracia aérea mientras crece el tormento. Allí donde termina este afán que exige un dueño a imagen suya, sometiendo a otra vida su vida, sin más horizonte que los ojos frente a frente. Donde penas y dichas no sean más que nombres, cielo y tierra nativos en torno de un recuerdo. Donde al fin quede libre sin saberlo yo mismo, disuelto en niebla, ausencia, ausencia leve con carne de niño. Allá, allá lejos, donde habite el olvido. Quietas, dormidas están, las 30 redondas blancas. Entre todas sostienen el mundo. Míralas, aquí, en su sueño, como nubes. Redondas, blancas y dentro, destinos de trueno y rayo, destinos de lluvia lenta, de nieve, de viento, signos. Despiértalas, con contactos saltarines, de dedos rápidos, leves, como músicas antiguas. Ellas suenan otra música, fantasías de metal, valses duros, al dictado. Que se alcen desde siglos, todas iguales, distintas, como las olas del mar, y una gran alma secreta. Que se crean que es la carta, la fórmula, como siempre. Tú alócate bien los dedos, y las raptas y las lanzas, a las 30 eternas ninfas, contra el gran mundo vacío, blanco en blanco, por fin a la hazaña pura, sin palabras, sin sentido. S, Z, J, I. Me lo has demostrado. Hacía mucho que no era capaz de respirar hondo. Menuda niebla por dentro. Entre miedos y frío. Supiste ser y estar. Aguantar y esperar el momento para convertir todo esto en especial. En planes y momentos. No fuiste una bocanada de aire fresco. Fuiste toda la brisa. Entera. Fuiste de esas manos que se buscan solas. El calor de las noches. El brazo por encima. El respirar fuerte y todo eso. Hubo muchas curvas en tu pasado. Seguramente errores. Solo sé que merece la pena todo por llegar al fondo de tu sonrisa. Esa que brilla como nunca. Con sensación de que nunca lo hizo tanto y de que no quiere dejar de hacerlo. Me da igual lo anterior. Me conformo con todo el futuro. No me lo regales, compártemelo. Que quiero acariciarlo. Entre los dos podemos. Una mañana de zumo. Una tarde de Ikea. Una noche de musical. No voy a soltar. Tus manos son demasiado bonitas para dejarlas caer. He dejado de tener miedo. Tus ojos son de esos que solo cuentan verdades. De esos que lo explican todo cuando se encuentran con los míos. Estarás. Y no es una pregunta esta vez. Me lo has demostrado.
que la vida iba en serio, uno lo empieza a comprender más tarde. Como todos los jóvenes, yo vine a llevarme la vida por delante. Dejar huella quería y marcharme entre aplausos. Envejecer, morir eran tan solo las dimensiones del teatro. Pero ha pasado el tiempo y la verdad desagradable asoma. Envejecer, morir es el único argumento de la obra. Si el hombre pudiera decir lo que ama, si el hombre pudiera levantar su amor por el cielo, como una nube en la luz, si como muros que se derrumban, para saludar la verdad erguida en medio, pudiera derrumbar su cuerpo, dejando solo la verdad de su amor, la verdad de sí mismo, que no se llama gloria, fortuna o ambición, sino amor y deseo. Yo sería aquel que imaginaba, aquel que con su lengua, sus ojos y sus manos, proclama ante los hombres la verdad ignorada, la verdad de su amor verdadero. Libertad no conozco, sino la libertad de estar preso en alguien, cuyo nombre no puedo oír, sin escalofrío. Alguien por quien me olvido de esta existencia mezquina, por quien el día y la noche son para mí lo que quiera. Y mi cuerpo y espíritu flotan en su cuerpo y espíritu, como leños perdidos que el mar anega o levanta libremente. Con la libertad del amor, la única libertad que me exalta, la única libertad porque muero. Tú justificas mi existencia. Si no te conozco, no he vivido. Si muero sin conocerte, no muero porque no he vivido. He cometido el peor de los pecados que un hombre puede cometer. No he sido feliz. Que los glaciares del olvido me arrastren y me pierdan despiadados. Mis padres me engendraron para el juego arriesgado y hermoso de la vida, para la tierra, el agua, el aire, el fuego. Los defraudé, no fui feliz. Cumplida no fue su joven voluntad. Mi mente se aplicó a las simétricas porfías del arte que entretejen aderías. Me legaron valor, no fui valiente. No me abandona, siempre está a mi lado la sombra de haber sido un desdichado. Déjame acariciarte lentamente, déjame lentamente comprobarte, ver que eres de verdad, un continuarte de ti misma a ti misma extensamente. Onda tras onda irradian de tu frente, y mansamente, apenas sin rizarte, rompen sus 10 espumas al besarte de tus pies en la playa adolescente. Así te quiero, fluida y sucesiva, manantial tú de ti, agua furtiva, música para el tacto perezosa, así te quiero. En límites pequeños, aquí y allá, fragmentos, lirio, rosa y tu unidad después, luz de mis sueños. Un brillo por la pena, casi bruno, porque la pena tizna cuando estalla. Donde yo no me hallo, no se halla, hombre, más apenado que ninguno. Sobre la pena duermo, solo y uno, pena es mi paz. Y pena mi batalla, perro que ni me deja, ni se calla, siempre a su dueño fiel, pero importuno. Cardos y penas llevo por corona, cardos y penas siembran sus leopardos, y no me dejan bueno hueso alguno. No podrá con la pena mi persona, rodeada de penas y cardos, cuánto penar para morirse uno. Asomaba a sus ojos una lágrima y a mi labio una frase de perdón. Habló el orgullo y se enjugó su llanto, y la frase en mis labios expiró. Yo voy por un camino, ella por otro, pero al pensar en nuestro mutuo amor, yo digo aún, ¿por qué callé aquel día? Y ella dirá, ¿por qué no lloré yo? Tierra pobre aún, y profunda, exhausta y compartida, vieja de siglos y todavía huérfana,
Mírala, contémplala, graba su imagen en tu retina. El amor que os unió sencillamente ha sido culpa de ella o de ti. Las fotografías te bastan y el recuerdo. Sol, montañas, mar, lagartos, piedra. ¿Nada más? Nada. Corrosivo dolor. Adiós para siempre, adiós. Tu desvío te lleva por nuevos caminos. No sabes ya. Jamás hallarás ese suelo. La guitarra hace llorar a los sueños. El sollozo de las almas perdidas se escapa por su boca redonda. Y como la tarántula, teje una gran estrella para cazar suspiros que flotan en su negro aljibe de madera. Yo no sé muchas cosas. Es verdad. Digo tan solo lo que he visto. Y he visto que la cuna del hombre la mecen con cuentos, que los gritos de angustia del hombre los ahogan con cuentos, que el llanto del hombre lo taponan con cuentos, que los huesos del hombre los entierran con cuentos, y que el miedo del hombre ha inventado todos los cuentos. Yo no sé muchas cosas, es verdad, pero me han dormido con todos los cuentos, y sé todos los cuentos. Aunque las páginas del libro de mi vida estén llenas, no arrancaré algunas de ellas, ya que representan lecciones aprendidas, vivencias, triunfos y fracasos. Al final, es mi vida. Y realmente no creo que haya personas interesadas en ayudarme a rectificar o enmendar lo que el tiempo guardó o cerró como capítulo pasado, transitado y vivido. Cuando era como vos, me enseñaron los viejos y también las maestras, bondadosas y miopes, que libertad o muerte era una redundancia. ¿A quién se le ocurría en un país donde los presidentes andaban sin capangas que la patria o la tumba era otro pleonasmo, ya que la patria funcionaba bien en las canchas y en los pastoreos? Realmente, Botija, no sabían un corno. Pobrecitos, creían que libertad era tan solo una palabra aguda, que muerte tan solo grave o llana, y cárceles, por suerte, una palabra esdrújula. Olvidaban poner el acento en el hombre. La culpa no era exactamente de ellos, sino de otros más duros y violentos. Y esto sí, ¿cómo nos insertaron en la limpia república verbal? ¿Cómo idealizaron la vidurría de vacas y estancieros? ¿Y cómo nos vendieron un ejército que tomaba su mate en los cuarteles? Uno no siempre hace lo que quiere, uno no siempre puede. Por eso estoy aquí, mirándote y echándote de menos. Por eso que no puedo despeinarte el ojo, ni ayudarte con la tabla de 9, ni acribillarte a pelotazos. Vos sabes que tuve que elegir otros juegos, y que los jugué en serio. Y jugué, por ejemplo, a los ladrones. Y los ladrones eran policías. Y jugué, por ejemplo, a la escondida. Si te descubrían, te mataban. Y jugué a la mancha. Y a la sangre. Botija, aunque tengas pocos años, creo que hay que decirte la verdad para que no la olvides. Por eso no te oculto que me dieron picana, que casi me revientan los riñones. Todas estas llagas, hinchazones y heridas que tus ojos redondos miran hipnotizados, son durísimos golpes, son botas en la cara. Demasiado dolor para que te lo oculte, demasiado suplicio para que se me mejore. Pero también es bueno que conozcas que tu viejo cayó, o puteó como un loco. Es una linda forma de callar. Que tu viejo olvidó todos los números, por eso no podría ayudarte en las tablas, y por lo tanto, todos los teléfonos. Y las calles, y el color de los ojos, y los cabellos, y las cicatrices, y en qué esquina, en qué bar, qué parada, qué casa. Acordarse de vos, de tu carita, lo ayudaba a callar. Una cosa es morirse de dolor, una cosa es morirse de vergüenza. Por eso ahora me puedes preguntar, y sobre todo yo puedo responder. Uno no siempre hace lo que quiere, pero tiene el derecho de no hacer lo que no quiere. Llora nomás, Botija, son macanas que los hombres no lloran. Aquí lloramos todos.
gritamos, berreamos, moqueamos, chillamos, maldecimos. Porque es mejor llorar que traicionar. Porque es mejor llorar que traicionarse. Llora, pero no olvides. Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Escribir, por ejemplo, la noche está estrellada y tiritan azules los astros a lo lejos. El viento de la noche gira en el cielo y canta. Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Yo la quise y a veces ella también me quiso. En las noches como estas la tuve entre mis brazos. La besé tantas veces bajo el cielo infinito. Ella me quiso, a veces yo también la quería. ¿Cómo no haber amado sus grandes ojos fijos? Oír la noche inmensa, más inmensa sin ella, y el verso que era el alma, como al pasto el rocío. ¿Qué importa que mi amor no pudiera guardarla? La noche está estrellada y ella no está conmigo. Eso es todo. A lo lejos alguien canta, a lo lejos. Mi alma no se contenta con haberla perdido. Como para acercarla, mi mirada la busca. Mi corazón la busca y ella no está conmigo. La misma noche que hace blanquear los mismos árboles. Nosotros, los de entonces, ya no somos los mismos. Ya no la quiero, es cierto. Pero cuando la quise, mi voz buscaba el viento para tocar su oído. Mr. President, Dr. Biden, Madam Vice President, Mr. Emhoff, Americans and the world. When day comes, we ask ourselves, where can we find light in this never-ending shade? The loss we carry, a sea we must wade. We brave the belly of the beast. We've learned that quiet isn't always peace, and the norms and notions of what just is isn't always justice. Y a pesar de todo, la aurora fue nuestra antes de que lo supiéramos. De algún modo, lo hicimos. De algún modo, atravesamos la intemperie y dimos testimonio de una nación que no está quebrada, solo está incompleta. Y sí, qué lejos estamos de aquel lustre de lo que está limpio, de aquel esplendor de los Inmácula. Pero esto no quiere decir que no estemos marchando hacia una unión que es perfecta. Nos dirigimos a formar una unión que tiene un destino. Vamos a componer un país comprometido con todas las culturas, con todos los colores, con cada una de las variantes de la condición humana. Y entonces, lo que miramos no es lo que se interpone entre quienes estamos aquí. Lo que miramos es el futuro que está por delante. If we are to live up to our own time, then victory won't lie in the blade, but in all of the bridges we've made. That is the promise declared, the hill we climb, if only we dare. In this truth, in this faith we trust, for while we have our eyes on the future, history has its eyes on us. No recorreremos el camino en marcha atrás, para volver a lo que fue. Siempre avanzaremos hacia lo que será y todavía no es. Un país herido, pero entero. Bueno, pero no blando. Seguro de sí y de su libertad. Dejemos un país mejor que el que nos dejaron. Con cada bocanada de aire que salga de un pecho fraguado en bronce, haremos de este mundo lastimado un universo prodigioso. Vamos a reconstruir, a reconciliar, a recuperar. When day comes, we step out of the shade of blame and unafraid. The new dawn blooms as we free it. For there is always light. Porque siempre hay luz. If only we are brave enough to see it. Si tenemos el coraje para ver. If only we are brave enough to be it. Si tenemos el coraje para ser.